Demaat deoc'h, irio ur video nevez gant tammou dañs e-barzh diwar-benn avatarioù Vishnu. Peta eo un avatar zo un enkorfadur, dont a ra ar gêr eus ar sanskritek disken. Pa vez ar bed en arvar, e teu e tisken, an doue Vishnu evit savetei an ean, hag evit en ober e kemer stummoù disheñvel, ur pesk, ur vaot, ur pimorgouez, hag all. Skeudennet e vo ar video gant tammou eus ur video kemeret e pad un arvest. A-raok pep dañs, ez eomp war al leurenn, el en un diveradenn eus an istor hag a vo dañset, en e ober ar gestrou a glot gant ar pochou. Da skouer evit das avatar, an dañs diwar-benn an dek avatar penna, on eus graet ar gestrou, ar moudraoù evit diskouez ur pesk, ur vaot, ur pimorgouez, un den leon hag all. Met er video-mañ, em eus dibabet evit pep avatar, un tamm eus an displegadennoù, un tamm eus an dañs, a lakaet meus an eo sko. Skleroc'h e vo an traoù e-giz a gav din. Hag evit diskouez gwelloc'h petra eo ar baratanatiam, em eus pennet ivez tammou dañs rik. Da lavarede, tammou dañs hepster. Aliez en ur choreografiez evez lakaet tammou dañs d'an evelus, gant ur sterresis, a tammou dañs rik, hepster, a bepeil. Ave choueza goustadik, ave choueza buan kenañ. Ma, poent din, pa ouez a gomz bremañ, a kregit a zañsal. Matzia eo ar c'henta avatar ar pesk. A-drugarez dean e c'hellas Manu an den kenta chom bev e pad ul livadenn veur. Rak Matzia en doa lavaret dean sevel ur vag. Un deiz en em vodas an douet hag an droug-speredoù evit a tapout nektar an divarvelez. Lakad a rejomp ar bet, ar oueziet gant ur menez, ar kein ar vaot evit ribotat ar meur vorlez. Lakaet e oa bet an douar war strad ar meur vor. Don a reas Vishnu estum pimorgouez gant stilioù divent evit a tapout an ean. Ur roue droug-speret ne c'hell bezañ lac'het nag an an dud, nag an alouennet, nag er-maez, nag e-barzh, na da noz, na war an deiz, na war al leur, nag er vann.
Kemer a reas Vishnu stumen den leon a varantreuzoù, dagus eol, e lakas a roue var e varlen hag e lahas an ean. Ur roue droug speret a fel e dean ren war an douar, war an eñ ha war an ifernioù. Kemer a reas Vishnu stumeur c'hor, hag e c'houlennas digant ar roue reiñ an dachenn a c'hell e treuziñ gant er c'hambet. Ur goulenn fentus a gavas ar roue, hag e asantas. Deuet da vezañ ur ramz e treuzas Vishnu an douar gant e gammet gentañ. An eñ gant an eil, medrem a stouas an droug speret dirazañ e lezas an ean da ren war an infernioù. Evit veñji maro e dad, ur fur, e lac'has Parashurama, ur remziad warnugen eus kast ar vrezelourien. Rak ne a santen ket aotrou-niez ar vramanet. Gant o goad e vo e gwalc'het an douar eus ar pec'het se. Rama, ar seizvet avatar, an den peurvat. Laha a reas Ravana, an droug speret gant dek pen. Goude bezañ brezelet gant e warek. Balarama, an den kreñ, un arar a zoug war e skoaz a diliad brav zo gantañ. Drem a nache er ster Yamuna mont an e gichen e kleuzias an douar gant e arar evit dienchañ e reet. Bouddha, ar fur, lakaet e barz an hindou egez, a vez gwelet evel an naovet avatar. Ken drechi a reas an droug sperejoù da baouez gant al lidou vedik. Goulenn a reas ivez paouez da lacha loenet
da gever al lidoù religiel. Kalki, an degvet avatar, n'eo ket 2 e 3. Don a raio war e var gwen e fin ur bed, a distruja a raio an droug, evit ma krogo en oadvez nevez.